وأصحابه أجمعين. وبعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين. بسم الله الرحمن الرحيم. Йоах Джалалуддин Махьаллий. ТӀаккха بسم الله الرحمن الرحيم йоах муаллифо, къахетаме волаш вола Даьлагара гӀо а дехаш, жай язде дӀаволалу со, истиӀанат маӀан оттадой. Къахетаме волаш вола Даьла цӀи Ӏохьоахаярца беркат эцаш дӀаволалу со аьнна, шин маӀан леладеш дар вай би. الحمد لله, хоастам АллахӀа ба, على إنعامه, цу ниӀматаш далар бахьан долаш. Аьнна, из على лам маӀан долаш, Ӏиллат долаш. Иштта из ражихь даьд имам Къалюбичо а, иштта белгалдаьд из. والصلاة والسلام, Даьлера салот-салам хилда, على سيدنا, вай пайхамар волаш вола, вай имам волаш вола محمد, Мухьаммада, وعلى آله, цун дерригача уммата, وأصحابه, къаьстта асхьабашта, цу уммата юкъера. هذا, ер со Ӏоязде воаллаш дар, ما دعت إليه حاجة المتفهمين لمنهاج الفقه. ФикъхӀ Ӏилмангахь яздаь долаш дола минхӀаж хьакхетаде хьашт долаш болча наьха хьашт чӀоагӀа кхайкаш латташ дола хӀама да со Ӏоязде воаллар. Фу дар из? من شرح, шархь да, يحل ألفاظه, цун дешаш хьадоашаш. يحل аьнна латт цхьадолаш дола нусхаташта. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. ТӀаккха يحل вай аьлча-м, хьалал яхачох хул. ТӀаккха хьанал да яхаш дола маӀан леладу вай, يحل яхаш дар. يحل аьлча يفك маӀан да. ТӀаккха укх метташка يحل яхаш дар да. Вай дагестански нусхата тӀа يحل аьнна оттадаьд цар. يحل, يحل шин нахьа мара тагӀац цар. И يحل аьнна латт цхьадолча метташка, может, цу метташка أحل яхачох يحل ала йиш я, но يحل маӀан долаш, лазим маӀан долаш иштта. Ну, тхьовра аз дийца ши нусхат да сога аьннадар аз цӀагӀа. Вот цу тӀа хьаракаташ Ӏотехад цар шинне тӀа يحل аьнна. يحل аьнна. يفك маӀан да? Да, يفك маӀан да. Дешаш хьадоашаш. Каср де аьлча, يحل аьлча. Хьанал яха маӀан да. ХӀа. ТӀаккха يحل яхар ضرب يضرب баб да, فعل يفعل. А يحل яхар ер فعل يفعل баб да. فعل يفعل баб да. ويبين مراده. Цу минхӀажай дешашта ловш дар хьадоаш а доаш, хьабелгалдеш. ويتمم مفاده. مفاده аьлча فوائده وفائدته яха маӀан доагӀа. Цун пайдаш дизза хьакхоачашдеш, пайдаш дизза хьакхоачашдеш. Из дӀаала воаллаш да хӀама, масала, цхьа къайд даь дош да, масала, тӀа къайд Ӏоттадоах, ишарат дош метте ишарат доах, иштта цу тайпара йолаш йола оагӀонаш хьабелгалъеш. على وجه لطيف, лоацача, дикача наькъа тӀа. ХӀана аьлча لطيف аьнначул тӀа лоаци, дики яха ши маӀан чудоагӀа. ТӀаккха ер да цо дувцаш дола лоаци, дики яхача ловш дар خال عن الحشو والتطويل, совнагӀа долаш дола хӀамаш эшаш доацаш. الحشو аьлча, والتطويل аьлча, ше ала воаллар хьааьнна ваьнначул тӀехьагӀа совнагӀа долаш дола хӀамаш яха маӀан да из. الحشو аьнначул тӀехьагӀа-м цхьа эшаш доацаш дола дукхагӀа хӀамаш хьатӀадеттар яхилга да, а تطويل аьнначул тӀехьагӀа аслул мурад, е ше хьаала воалла хӀама хьааьнна ваьлча, кхы а дош Ӏотехар-кх цо. Шаккхе доаца доацаш. Фактически, хӀанз вайнаьха меттала вай дӀаоалаш хилча, خال عن الحشو والتطويل, ала воаллар хьааьнначул тӀехьагӀа совнагӀа дешаш Ӏотетташ доацаш. Иштта болаш бола никъ ба из, йоах цо. حاو للدليل والتعليل. ХӀара масъалата далили, Ӏиллати шаккхе гулдеш долаш. Далили, Ӏиллати шаккхе чудоаладеш долаш. Далил е хьукм иштта долга вай исбат деш да Къуръан аят, пайхамара хьадис, ижмаӀ, къияс, истисхьаб ма дий вай. А таӀлил яхар Ӏиллат, цун йоаллаш йола бахьан, Ӏиллат малагӀа дар да, хьукм цу Ӏиллата, масала, искар да, кхыдар да, кхыдар да, иштта цу тайпара. والله أسأل, духхьал АллахӀагара дех аз, أن ينفع به, цу жайнах Дала пайда бар. وهو حسبي, са мел долаш дола хӀама кхоачашдеш чакхдоахар Даьла а ва. يكفيني, كافي أموري яха маӀан тӀа леладу-кх ер. ونعم الوكيل, АллахӀ шийна дӀатӀатилла хӀама чакхдоаккхаш вола дика Даьла а ва. Цунгара мара кхычунгара из гӀо дехаш вац цо тӀаккха. Аьнна, والله аьнна мафӀул хьалхадаккхара ихтисас хьазар хилар вай. بسم الله الرحمن الرحيم أفتتح, аьлар Нававийчо, йоах укхо. Къахетаме волаш вола Даьла цӀергара гӀо а дехаш, жай язде дӀаволалу со, أفتتح таълифи хул из. Но Къалебуйчо йоах, أؤلف аьнна даларе дикагӀа дар цо. ХӀана дар аьнначул тӀехьагӀа, ифтитахь аьнначул тӀехьагӀа, моллагӀа хӀама дӀадоладечох ма оалий? Ер Навави ва, ер ва, да, бисмилла, Махьалли ва ер яхар. أفتتح да аьннар Махьалличо йоах. А أؤلف хилча дикагӀа хул цига йоах. ХӀана? МоллагӀа волаш вола саго бисмилла оалаш хана, ше де воаллаш долаш дола хӀама да цо лоархӀашдар. Яа хӀама юаш хана بسم الله آكل оал Ӏа, хий молаш хана بسم الله أشرب оал Ӏа, значит, жай яздеш хана بسم الله أؤلف ала деза. أفتتح, أبتدئ яхар массанена юкъара да, тӀаккха беркат дикагӀа хул цун, йоах цо. الحمد لله, хоастам АллахӀа ба. ТӀаккха хоастам хьакъ бари, хоастам доагӀари, хоастам доалахьа беш вари Даьла мара вац. Цун мара из боагӀаш бац яха маӀанаш да-кх ер. ТӀаккха хоастам Далла ба аьнначул тӀехьагӀа цу кхоккхе маӀан хӀанз иштта таржам деш хьадена да-кх ер боккхийча наха. وهي من صيغ الحمد да. Хоастам беш дола сийгӀаташ да-кх ер, цхьа сийгӀат да вай الحمد لله аьлча. وهو, хоастам яхаш долаш дола маӀан лугӀатагахь, الوصف куц дар да, بالجميل дикача хӀаманцеи хозача хӀаманцеи. ХӀана аьлча дера дика ва, денал долаш ва, камаьрша ва, сибат хоза да цун, болал хоза да, оаз хоза я, цу тайпара мел долаш да тешал оал вай. إذ القصد بها, укх метташка ловш дар фуд, الثناء, меттаца Даьла хоаставар да. على الله تعالى, хӀана аьлча الثناء вай мел оалаш хана меттаца аьлча къамаьл мара алац. بمضمونها, цо чулоацаш долаш дола маӀанца Даьла хоаставар хул из тӀаккха. Фу дар чулоаца маӀан? من أنه, из Даьла, مالك لجميع الحمد من الخلق, дерригача халкъо мел беш бола хоастам хьакъ бар из ва. Цу масса долча халкъанга долаш дола дикаш АллахӀа хьакъ да, хӀана аьлча из хьакхеллар Даьла воландаь. Е أو مستحق لأن يحمدوه, цу дерригача халкъо шийна хоастам бар хьакъ волаш вола Даьла ва из, яхаш дола цу шин маӀанах цхьа маӀан хул вай из. Лам милкан отта вай لله, مالك дар вай, истихькъакъан отта вай مستحق дар вай. لا الإخبار بذلك, из духхьал хьаала воаллаш дац, хоастам АллахӀа ба шоана, аьнна, ихбар жумлат яц из. Къалебуйчо йоах, даже ихбар жумлат хинначул тӀехьагӀа хоастам хул цун, хӀана аьлча, е хоастам АллахӀа мара бац хьона яхаш дола маӀан хул, из уже санаъ да, из уже иншаъ я тӀаккха, даже из хилча а аьнна цо. البر, доккхий дикаш халкъа телаш вола Даьла, بالفتح أي المحسن, الإحسان العطاء, дуккха дикаш хьадалар. الجواد, доккхий дикаш хьалуш волаш вола Даьла. بالتخفيف أي الكثير الجود أي الكثير العطاء хул из. Доккхий дикаш халкъа телаш волаш вола Даьла, ниӀматаш телаш вола Даьла. ТӀаккха фактически цаӀ шоллагӀчунна маӀан доашаш латташ да المحسن, الجواد, шаккхе цаӀ да. المحسن яхачох المريد الإحسان оттаяь сифат зат оттае йиш я. الذي جلت عظمت نعمه, جمع نعمة да-кх ер, بمعنى إنعام долаш да, عن الإحصاء بالأعداد. Цо хьатийна долаш дола дикаш дагардаь варгвоацаш доккхий дикаш телаш вола Даьла ва из. ТӀаккха عظمت عن الإعداد, إحصاء аьнначул тӀехьагӀа الضبط я-кх из. Дагардаь варгвоацаш, بجميعها, дерригаш дагардаь варгвоацаш доккхий дикаш хьателаш вола АллахӀа хоастам бу аз. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها, йоах Дала, оаш мел чӀоагӀа дагардой, дагардаь довргдац шо. المان волаш вола Даьла. Из المنعم хул вайца тӀаккха. Доккхий дикаш, ниӀматаш телаш вола Даьла. Мишта ниӀматаш? باللطف, шийна мутӀахьа хилийташ. Шийна мутӀахьа хилийтарца. أي بالإقدار على الطاعة. Шийна мутӀахьа хилийтарца яха маӀан доаккх цунах. АллахӀа мутӀахьа хилийтав аьлча, шийна мутӀахьа хилар хьакхелла, хьо из мутӀахьа хилийтар нийсъяь ваь дӀаоттаваь хьо. والإرشاد الهداية لها. ТӀаккха اللطف, иршад цхьан маӀанга да уж фактически. ХӀана аьлча тӀаккха иршад цу дӀатӀанийсвар ма дий, из дӀатӀанийсвар уже икъдар оагӀув ма йий хьа, إقدار على الطاعة хул хьа, из как будто Ӏаттафсир долаш этта хул вай из اللطف яхачо. الهادي إلى سبيل الرشاد. Из طاعة. الهداية للطاعة хул хьа из. بالإقدار على الطاعة والإرشاد أي الهداية للطاعة. الهادي إلى سبيل الرشاد، أي الدال على طريقه, нийсача наькъа. Тхьовра Ӏобийца болаш бола 26 никъ ба-кх из фактически ал-лутф, ал-иршад яхачун маӀан да-кх, ер да-кх из тӀаккха الهادي إلى سبيل الرشاد яхар да-кх из. Нийсача наькъа тӀа халкъ дӀанийсварца доккхий дикаш вайна телаш вола Даьла. وهو ضد الغي да из. الموفق, низ кхоачийташ вола Даьла ва из, للتفقه في الدين, дин Ӏомаде. أي المقدر على التفهم في الشريعة, шариӀат Ӏомаде. Цхьадола нусхаташка المقدر аьнна латташ хул, التقدير яхачох оттадаь. А الإقدار яхача масдарах хьадаьккха المقدر яхар да ер. Из нийса да. من لطف به, لطف به аьнна латт цхьадолча из харцахьа, لطف, لطف аьнна. لطف яхар да укх метташкара дар. أراد به الخير. Дала шийна дика де лайначоа динах кхетаварца дикаш деш вола Даьла ва из. واختاره له من العباد, цу лаьшта юкъера из дика де аьнна харжа а харжа волчоа. هذا مأخوذ من حديث الصحيحين: من يرد الله به خيرا, Дала дика де лайначоа, يفقهه في الدين, динах кхетаву из. Яъни, цу АллахӀа хоастам бу, из хоастам хьакхдар АллахӀ мара вац аьнна да из. أحمده, цу АллахӀа хоастам бу аз, أبلغ حمد, эггара тӀех болаш бола хоастам. أي أنهاه, эггара тӀех болаш бола хоастам. وأكمله, эггара бизза болаш бола хоастам, масса долаш дола дика шиъ лоацаш бола. وأزكاه، أنماه, тӀех сов болаш, бе болаш бола хоастам. وأشمله, масса долча хӀаманга дӀакхоачаш болаш бола хоастам, أعمه. ТӀаккха лоацца аьлча, цу диъне маӀан фуд аьлча, укхо: أصفه بجميع صفاته. Цу АллахӀа мел долаш дола куц, цох доаллаш хилара мукӀарло а даь, уж АллахӀа соцадеш ва со, цу куцашца АллахӀа кхоастадеш ва со. ХӀана аьлча, إذ كل منها, АллахӀа хӀара куц, جميل, дика, эздий да, шийгахь дика маӀан чудоагӀаш да. والقصد بذلك, шоллагӀа жумлатах ловш дар, أحمده яхаш да. إيجاد الحمد المذكور, тхьовра الحمد لله, хоастам хьакъ бар АллахӀ ва-кх, Везан Даьла, из хьакъ болаш бола хоастам ба-кх хьона, из хьона хилар дех-кх аз, цу хӀамаца хьо кхоаставу-кх аз, яъни вот из ийжад да укхо дувцар. وهو أبلغ من حمده الأول. Ер шоллагӀа цо аьннар-м хьалха аьнначул дукхагӀа, кӀоаргагӀа маӀан чудоагӀаш да. ХӀана, фиӀл доландаь, цунгахь тажаддуд доландаь яха маӀан даьд укхо. ФиӀл даим дӀахадаш боацаш, керда болаш болаш, вӀалла чаккхале йоацаш болаш бола из хоастам йоах укхунгахь. ХӀа, значит, أبلغ я из оагӀув я цун. وذلك أوقع في النفس, вож исми жумлат ма, исми жумлат даим субут дехьа, ӀотӀадоха, тӀера даккха хӀама доацаш, хоастам хьакъ бар АллахӀ мара вац яха куц соц ма дой цо. Из дикагӀа ба. Фактически, ражихь дар-м أبلغ я, الحمد لله яхаш дола сифатагахь да. وذلك أول хьалхара дар, йоах? Йоах, الحمد لله яхаш йола жумлат, из хоастам, уже, жумлатул исмият ма йий, цунгахь субут дар вай. А ер жумлатул фиӀлия йий вай, цунгахь даим тажаддуд дар вай. من حيث تفصيله, вот цунгахь тафсил ма дий, хӀа, الجنس да или عهد да, лам или милк да или истихькъакъ да, хӀа, берригаш хоастам доалахь бер Даьла ва, хьакъ бар Даьла ва. Вот тафсил да хьа цунгахь. ТӀаккха укх тайпара шаккхе укхо алар хьикмат санна тӀа хинна, الحمد لله أحمده аьлар-кх укхо. Хьадисагахь иштта доагӀандаь аьннад укхо ала воаллар хӀанз. وفي حديث مسلم وغيره, аьнна ма аьннадарий укхо, каждый метте далил хьакхолладу аз, Ӏиллат хьакхолладу аз. Аьннадий укхо, вот ер да хьона са далил, йоах цо укхунна. إن الحمد لله نحمده, аьннадар пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. أي نحمده, хӀана? لأنه مستحق للحمد, тхьовра ма аьннадарий, الحمد لله, أي إنه مستحق للحمد. Шийна хоастам бе хьакъ долаш воландаь, хоастам бу аз цунна. Тхьовра дийца долаш да, إيجاد الحمد المذكور яхар из да цун тӀаккха. وأشهد, ховш ва со, тешал деш ва со, аьлча, хатта хов сона дӀа а ях аз яха маӀан хул-кх вай. أعلم أن لا إله, أي لا معبود بحق في الوجود, шийна Ӏибадат де хьакъ долаш вола Даьла, إلا الله, АллахӀ мара воацилга. الواجب الوجود, أي الواجب الوجود вай аьнначул тӀехьагӀа, الثابت الذي لا يزول. ВӀалла хьалхале а йоацаш, чаккхале а йоацаш, цӀаккха дӀа а варгвоацаш волаш вола Даьла яха маӀан доал вай الواجب الوجود аьлча. الواحد, цаӀ волаш вола Даьла, الذي لا تعدد له, шийна дагардалар доацаш, цхьаккха оагӀорахьа, затагахьа а, тӀаккха затагахьа таӀаддуд дац вай аьлча, мураккаб вац ала дезаш хул хьа. Мураккаб вац аьлча, хӀа, батти, кулгаши, бӀаргаши яхаш дола куц дезаш хилац хьа тӀаккха. فلا ينقسم بوجه, цхьаккха оагӀорахьа инкъисам хила йиш йолаш дац, хӀана, инкъисам джисми оагӀув йоландаь. ولا نظير له, цунна тара цхьаккха хӀама дац хьа тӀаккха, цхьаккха куцашка. فلا مشابهة بينه وبين غيره бечун тӀа ولا نظير яхачунна фа, فاء التفصيلية التفريعية оалар-кх вай цох. Е Ӏодийцачун маӀан хьадоаш а доашаш, тӀехьа ӀодоагӀаш долаш дола хӀама белгалдоахаш дола фи. ТӀаккха цхьаккха мушабахӀа дац. الغفار, къиношта гешт деш волаш вола Даьла. Гешт дар яхар الستار لذنوب من أراد من عباده المؤمنين, иман дилла болаш болча лаьшта юкъера шийна лайначун къинош дӀахьулду цо. ДӀахьулду яхачун маӀан فلا يظهرها بالعقاب عليها, къематдийнахьа Ӏазап лац цо царна, тептар тӀара дӀадаьха деце а, тептар тӀара дӀадаьха деце а. Вот из ашӀарийчар цхьа къовл да-кх. Гешт ду мел оалача метташка тептар тӀа-м латташ да. Но къематдийнахьа укхунга хьа а хьекха Дала, а тептар тӀа латташ дале уже хьисап хул тӀаккха. Хьисап хинначул тӀехьагӀа просто Ӏикъаб хилац. А раджихь долаш дола къовл ас-Саттар яхар, цу тӀера дӀадахар яха маӀан да. Тептар тӀара действительно Ӏа даь долаш дола къинош дӀадоах. إن الحسنات يذهبن السيئات аьлча, товбат даь вал дац, уж малейкаша дӀаяздаьд, но къематдийнахьа доацаш да уж. Из дикагӀа я. Массанеца сатувсар. Вот фактически из раджихь къовл да вай ашаӀира. Вообще Ӏа ца яздеш кхычоагӀа да. Друг Ӏа ца яздой тӀера дӀадахар. Из кхычоагӀа да. Страховка оал ма. Значит, авари сера дикагӀа ма дий? Да. Ну, яьчул тӀехьагӀа страховка хулий? ولم يقل القهار аьннадар цо, الواحد القهار аьнна ма доагӀий аят Къуръан чу хьа доагӀа. ТӀаккха дикагӀа ма дарий из цо аьлча дар. Аьннадар цо из. Бадал ГӀаффар ца оалаш, аьннадар цо из. ХӀана? لأن معنى القهر яхачун маӀан مأخوذ хьакхетадеш да مما قبله хьалха Ӏодийцачох, الواحد яхачох. Мишта кхетаду из? إذ من شأن الواحد في ملكه القهر. ЦаӀ мара воацачун القهر аьнна ший безам бар хьадар, ший безам болча хана хаьтта аьнна хӀама доацаш, цхьаккха хьона жоп луш воацаш. ТӀаккха ер цаӀ мара ца хинначул тӀехьагӀа шоллагӀчоа жоп дала дезаш вацар. وأشهد ховш хетта дӀа а йоах аз, أن محمدا Мухьаммад عبده цу Даьла лай волга, ورسوله цу Даьла элча волга, المصطفى المختار аьнначул тӀехьагӀа дукхагӀчар ер мурадиф да йоах. Иштта оттадаьд укхо, أي المصطفى من الناس، المختار من الناس аьнна да аз. Цхьаболчар المصطفى على الناس да йоах, е дика да а даь, даржашка лакхваккхар, المختار من الناس, из дика де аьнна халкъа юкъера хьахержар. ليدعوهم إلى دين الإسلام, бусалба дина нах тӀабеха. صلى الله وسلم عليه, Даьлера салот-салам хилда цунна, وزاده, Дала сов оахалва из даим, فضلا وشرفا لديه، أي عنده, сийленгахьа а, дозалгахьа а. والقصد بذلك الدعاء, хӀанз вай аьнна долаш дола дуӀа да-кх, أي اللهم صل وسلم عليه وزده яха маӀан хул цун тӀаккха дуӀа хилча. وذكر التشهد, хьоахадир цо Ӏа, санна لحديث أبي داود والترمذي, шинно дийца хьадис доагӀа, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: كل خطبة, моллагӀа хутбат, ليس فيها تشهد, ташаххуд Ӏа хьоаха ца дой, فهي كاليد الجزماء, докъадаь кулг санна беркат кӀезига долаш хургда. أي قليلة البركة, беркат шийгахьа кӀезига долаш хургда. أما بعد، أي بعد ما تقدم, ай хьалха Ӏодийца долаш дола хутбат чакхдаьлча, فإن الاشتغال بالعلم, Ӏилманца машгӀул хилар, المعهود شرعا, шарӀангахьа хьакхетадеш дола Ӏилма. Из малагӀа дар? الصادق بالفقه والحديث والتفسير хул вай тӀаккха. العلوم الشرعية аьлча, е кхоъ да из эггара кертегӀа дар. А юхе мел са долаш дола Ӏилмаш акхар алаташ да. Но усулуддин ма укх ханне а бух ба. ХӀана аьлча усулуддина продолжени я хьа фикъхӀи, хьадиси, тафсири. ЦогӀа ал-кулли долаш дола Ӏилма оал, укханах жузъи долаш дола Ӏилмаш оал. من أفضل الطاعات, эггара дезагӀа дола тӀаӀаташта юкъера да. من تبعيض хул вай тӀаккха, царна юкъера цхьа дакъа да яха маӀан хул укхун дар. ХӀана аьлча, لأنها, уж тӀаӀаташ, مفروضة, парз долаш дола дакъа шоашкахьа долаш да, ومندوبة, суннат долаш дола дакъа долаш да. والمفروض أفضل من المندوب, а парз дар дезагӀа да суннатчул. والاشتغال بالعلم منه, Ӏилманца машгӀул хилар парз дола дакъашта юкъера дакъа да. ХӀана? لأنه فرض كفاية, парз кифаят да хьа Ӏилма дийша Ӏаламнах хилар. وفي حديث, хьадисагахьа доагӀа, حسنه الترمذي, Тирмизичо из хьадис хьасан даьд, фактически хьасан, сахьихь, цхьа маӀан да-кх из, достоверный хьадис ва-кх. فضل العالم. Хьадис цӀена да аьннад цо яхаш, маӀан да-кх цун дийца? Да, хӀанз истилахь ма йий цар ер, мишта дар из, сикъат хинначул тӀехьагӀа рави сахьихьун хул, садукъун ва яхаш дола дарже хьалкхаьчачул тӀехьагӀа хьасанун хул. Но хьукмагахьа цхьатарра да из. Ну, нийсса духьал этта хуле, сахьихь дар хьалхадоаккх вай. ТаӀаруд хинначул тӀехьагӀа цунна проценташ кӀезига дукха я. فضل العالم على العابد. Ӏилманца Ӏамал еш волча Ӏалам сага дозал. Иштта да цун шархь аьнна къалйобича белгалдаьд. ХӀана аьлча ал-Ахьтан да فضل العالم аьлча, ай, Ӏилманца Ӏамал еш волча Ӏалам сага дозал, على العابد, Ӏилма дийша а воацаш, Ӏибадат деш латташ волча Ӏабидал юхе, كفضلي, со воз хиларах тарра да шоана, على أدناكم, шоана юкъера эггара лохагӀдар долаш вола асхьаба юхера. Яьнна тӀаккха из лакхдараш ма дий. Эггара дозал долчарех да кхы а, ومن أولى ما أنفقت فيه نفائس الأوقات, хьа эггара езагӀа йолаш йола ха, Ӏа дӀайохийтаргйолаш дола хӀамашта юкъера эггара тӀех дола хӀама да. Ӏилма лохаш Ӏа дӀайохийте эггара тӀех да. وهو, из езагӀа йола ханаш дӀаяхийта ха малагӀа яр? Ӏибадаташ яр-кх, وهي العبادات дар. ТӀаккха شبه, дӀатардир цо, хӀанз истиӀарат наькъа тӀа ма аьннадий цо ер, хӀана аьлча أنفقت аьнначул тӀа нафакъат, сахийна луш цхьан дӀадохача хӀамах ма оалий. شبه شغل الأوقات, ханаш моашхал яр, بها, Ӏибадат деш, дӀатарйир цо, بصرف المال, ахча дӀадахийтара, في وجوه الخير, дика хӀама деча метте. المسمى بالإنفاق оал цох. ХӀана аьлча воча метте ахча долаш хана исраф ма дий вай, укхаза инфакъ да. ووصف الأوقات, иштта куц дир цо بالنفاسة аьнна, чӀоагӀа лерхӀаме йолаш йола ханаш аьнна. ХӀана? لأنه لا يمكن تعويض ما يفوت منها بلا عبادة. Ӏибадат ца деш дӀаяха ха юха метта оттае аьттув бац. وأضاف إليها صفتها, сифат идафат дир цо. Сенна? للسجع, саджӀ теркалъяр духьа. Е хӀара ший запятой оттае езача метташка тӀехьа ӀодоагӀаш долаш дола алапаш Т хургдолаш хьалха алиф латташ. Укхаза أوقات аьлар цо, складно, укхаза مختصرات аьлар цо, вот, саджӀ хилар вай. Последний датар алиф, та да вай цу метташка. Ӏилмул маӀанигахь йолаш йола оагӀув я из. وقد يقال, оал, هو من إضافة الأعم إلى الأخص. ӀаммагӀа долаш дола маӀан хассагӀа долча маӀана. ХӀана аьлча, كمسجد الجامع оал рузба маьждиг. Маьждиг рузба долаш доацаш ма хулий хьа. Масджид аьлча дукхагӀа маӀан чудоагӀа, الجامع аьлча кӀезигагӀа маӀан чудоагӀа. ولا يصح عطف أولى яхаш дола дош Ӏатф де йиш йолаш дацар على من أفضل яхачоа. Цудухьа шке من хьатӀаделлар укхо. ومن أفضل аьнна хьачуоттар цо из. ХӀана? للتنافي بينهما على هذا التقدير. ХӀанз вай Ӏооттадаь долаш дола маӀан юкъе кӀезига вӀашкадоагӀаш хилар цар. Хьалха ма аьннадарий цо, من أفضل аьннадар цо, أفضلية المطلقة дар хьа. Укх метташка من أولى аьннадар цо, أولوية المطلقة дар хьа. Да, шаккхе вӀашкадоагӀаш хилар цар хьа тӀаккха. Цхьадола доакъашца мара. ТӀаккха йоах укхо: وقد أكثر أصحابنا, вай ШафиӀий мазхӀаба ӀобоагӀача Ӏаламнаха дукха жайнаш даьд, أي رحمهم الله تعالى، من التصنيف, дукха жайнаш даьд, من المبسوطات, доккхий жайнаш даьд, والمختصرات, лоаца жайнаш даьд, في الفقه, фикъхӀ белгалдеш. والصحبة هنا, укх метташка الصحبة яха маӀан الاجتماع, цхьана вӀашагӀкхийтта йолаш йола тоаба, في اتباع الإمام المجتهد, мужтахӀид волча имама тӀехьа дӀабахара, فيما يراه من الأحكام, цо Ӏодехка долаш дола ахькамашкахь. مجازا да из عن الاجتماع في العشرة, пхьер даа вӀашагӀкхетарах. Цу метташка хьаийца долаш да мажаз, цох сухьбат ма оалий, тховсара сухьбате вӀашагӀкхета деза вай яхар, из да хьа из. Укхаза ювцаш йола сухьбат пхьор дуаш яр яц хьона, йоах, Ӏилма лохаш яр. وأتقن مختصر, эггара дикагӀа, أتقن аьнначул тӀехьагӀа أحكم, хӀара хьадоагӀаш долаш дола масъалат дика тахка а тахка латташ дола мухтасар, المحرر, мухьаррар дар. للإمام أبي القاسم إمام الدين عبد الكريم الرافعي رحمه الله تعالى, цо яздаь долаш дола. منسوب إلى رافع بن خديج الصحابي, цун тайпан, цун цӀерагӀа тӀехьенах ӀовоагӀаш ва ер. كما وجد بخطه, ший йоазонца РафиӀийчо Ӏояздаь латташ да из, فيما حكي رحمه الله. Цун цӀерагӀа хьадийца къамаьл да. Иштта цо аьннад. ذي التحقيقات да из, أي التحقيقات الكثيرة في العلم, Ӏилмангахь дукха тахькъикъаташ чудоагӀаш, тахькъикъат аьнначул тӀехьагӀа хӀара хьадоагӀаш дола масъалат ший далилаца тохкам бе латташ дар да из. إثبات المسألة مع الدليل хулар вай тахькъикъ аьлча. والتدقيقات да, тадкъикъ аьнначул тӀехьагӀа цхьаькха далил белгалдоаккхаш, е Ӏиллат белгалдоаккхаш, масъалат хьахьоахадар. الغزيرة في الدين, дингахь кӀоарга долаш дола уж масъалаташ иштта белгалдаьха чӀоагӀа дика мухтасар дар из. من كراماته, цун караматех да, أن ما حكي, أن شجرة, цхьан гаьно, أضاءت عليه, нур даьдар цунна, لما فقد وقت التصنيف ما يسرجه عليه, цунна нур деш латта болаш бола кӀерам дӀабайнача хана, из кӀерам лаха ваха везарг воацаш, цу юхе ягӀача гаьно нур дир цунна, тӀаккха укхо беш бола болх Дала къоабалбаьргьяр, Даьла вели волга карамат хилар из тӀаккха. وهو المحرر كثير الفوائد да, йоах Нававийс. ЧӀоагӀа дукха пайдаш чудоагӀа цу чу. عمدة في تحقيق المذهب, имам ШафиӀий мазхӀаб дӀаоттара муӀтамад яр. Вот укхунна тӀа ва везаш, цу чу хьадоагӀаш дале, значит, ШафиӀий мазхӀабагахьа да. أي ما ذهب إليه الشافعي وأصحابه. Да из من الأحكام في المسائل, шкахь долаш да ахькамаш да уж. Сенна аьннад цох мазхӀаб? مجازا عن مكان الذهاب, е дӀаводаш йолча моттигех мазхӀаб ма оалий, цигара мажази хьаийца да хьа ер. Ӏа дӀахьош бола никъ ер а болаш да. МуӀтамадун да ер, тӀатовжаш йолаш, للمفتي, жоп дӀалуш волча, وغيره, кхы волча, къади из вале а, факъихӀ из вале а. من أولي الرغبات، أي أصحاب الرغبات, мел болча Ӏаламнаха, Ӏилманца болх беш боахкача наха. وهي بفتح الغين, рагӀабат яхар, جمع رغبة да, بسكونها. وقد التزم مصنفه, из жай яздаьча мусаннифо шийна дӀатӀаийцадар, رحمه الله, أن ينص, Ӏа хьоахадергда ше аьнна, في مسائل الخلاف, хилаф мел йолаш дола масъалаташкахьа, على ما صححه معظم الأصحاب فيها, жумхӀур ШафиӀий мазхӀабах дукхагӀа болчар сахьихь даь жоп Ӏа хьоахадергда аз. Ер жоп сахьихь да хьона вай мазхӀабагахьа аьнна. ووفى, дизза кхоачашдир цо ше Ӏа хьоахадаь хӀама. بالتخفيف والتشديد, шин тайпара ала йиш я, وفى ала йиш я, وفى ала йиш я, маӀан цаӀ да. بما التزمه, ше дӀатӀаийца хӀама. РафиӀийчо кхоачашдир йоах? Йоах. ووفى الرافعي بما التزمه. ХӀана аьлча, сахьихь мел дар аз Ӏа хьоахадергда хьона аьннадарий цо? Хьоахадир цо йоах укхо. Ну, حسب ما اطلع عليه, йоах Махьаллийчо. Шийна гучадаьннача тайпара. Нававийчо дукха хӀамаш юкъара ма даьхадий, ер дац хьона сахьихь. Наоборот, ер да хьона яхаш. ТӀаккха укхо даь дац яха маӀан мичад укхо. Укхо ший тӀакхаьчар даьд, укхо ший тӀакхаьчар даьд. Цудухьа فلا ينافي ذلك, цунна духьал дац хьона йоах укхо. استدراكه عليه التصحيح, Нававийчо из юкъара дахар, из дац сахьихь, ер да яхаш. في المواضع الآتية, тӀехьа йоагӀача метте. ХӀана, ер укхунна гучадаьннад, ер укхунна гучадаьннад. وهو ما التزمه, из цо дӀатӀаийца хинна хӀама дарий йоах, из сахьихь долаш дола хӀама Ӏа хьоахадергда аз хӀара масъалатагахьа яхаш дола. Из أهم المطلوبات لطالب الفقه да. ФикъхӀ Ӏомадеш вагӀача сага эггара лерхӀамегӀа долаш дола дакъа да из. Дац хьазий дий? ХӀа, من أهم да. من أهم أو هو أهم. من даь дац хьона из, царех да ма аьннадарий цо из цкъа. من أهم المطلوبات да ала ваьннавар из цкъа. ТӀаккха йоах цо, أو بل هو أهم المطلوبات. Бакъда йоах, из-м эггара тӀехдар да. من хинначул тӀехьагӀа кхы а ма гӀолар ер санна тӀехдараш. لطالب الفقه. Из фу дар? من الوقوف على المصحح من الخلاف في مسائله. Мухталаф долаш дола масъалашта юкъера сахьихь дар малагӀа дар да хар. Из да-кх эггара керттера дар طالب-ул-Ӏилма. ТӀаккха дика да, укх тайпара Ӏа вийца луш дола жай кулг тохаш дезаш мишта да? Хьо фу де воалл, аьнна хаттар хьаоттаденна да йоах укхо. لكن хӀаьта في حجمه المحرر كبر, доккха дар из йоах. عن أن يعجز حفظه أكثر أهل العصر. ДукхагӀа болчарна дагахьа Ӏомаде лургдоацаш. الراغبين في حفظ مختصر في الفقه, фикъхӀагахьа цхьа мухтасар дагахьа Ӏомаде безам болча наха, из дагахьа Ӏомаде лургдоацаш доккха дар. إلا بعض أهل العنايات منهم, Дала дика даь болаш бола, цхьаболаш бола нах дӀабаьнначул тӀехьагӀа. Цудухьа мара кхыча балха из лоацдаь дезаш хӀама дацар са валкхар. ТӀаккха فلا يكبر, царна-м хала дацар из Ӏомаде. يعظم عليه حفظه, царна-м хала дацар из. Из кхы Ӏодешаш дезаш мара бацар из. Вокхарна хала дар йоах. فرأيت, цудухьа лайра сона, من الرأي яхачох да из, في الأمور المهمة, моллагӀа лерхӀаме болаш бола белхагахьа уйла а яь, чакхленна тӀавара уже. Цун маӀан тӀехьа леладеш да ер. فرأيت اختصاره, лоацдергда-кх аз яхаш долчо, из хӀама де лайра сона тӀаккха. Мишта? بأن لا يفوت شيء من مقاصده, цо хьадувцаш дола маӀанашта юкъера цхьа маӀан дӀа а ца дохийташ. في نحو نصف حجمه, нийсса ах боараме кӀезига тӀехьа иккхе хьона, иштта Ӏолоацдергда-кх аз из. Шин листоках цаӀ хьае хьожаргва-кх со, аьлар цо. هو نحو نصف حجمه аьлча, صادق بما وقع في الخارج من الزيادة على النصف بيسير, кӀеззига аханел дукха хиннад аьнна, чудоагӀа хьона, ах боараме ма аьннадарий цо, нийсса ах мича аьннадар цо. ليسهل حفظه, дагахьа Ӏомаде атта хургдолаш. Вот из да со де воаллар, кхы дӀахо хӀама де воаллац со, йоах укхо. لكل من يرغب في حفظ مختصر, мухтасар дагахьа Ӏомаде аьттув мел болчоа Ӏомаде аьттув хургболаш, مع ما أضمه, айса Ӏотеха хӀамашца. أي مصحوبا ذلك المختصر, из мухтасара Ӏотеха, بما أضم إليه إن شاء الله تعالى في أثنائه, тӀехьа айса Ӏотоха долаш дола хӀамашца, нийсса ах боараме хилийта воалл со из. وبذلك, йоах Махьалличо, قرب من ثلاثة أرباع أصله, диъ дакъах кхо дакъа хьахилар укхун, йоах. Почти кхо дакъа. كما قيل. КӀезига даларгахьа, да? Да. ХӀана аьлча 100 листоках цхьа 70 листок хьаяьккхай укхо лоацача. Вот иштта хьахилар из, йоах цо. Фуд аз Ӏотохадар аьлча, укхо من النفائس, чӀоагӀа дика хӀамаш. المستجدة, чӀоагӀа лерхӀаме долаш дола масъалаташ, хаттараш. المستجدات أي المستحسنات, чӀоагӀа дика долаш дола хаттараш Ӏотоха воалл со, йоах укхо. منها, аз Ӏотеттачарех да, укхал доаца а доацаш, аз Ӏотетта да хьона ераш, йоах укхо. التنبيه, хьабелгалдар. على قيود, къайд хьаоттадаь, في بعض المسائل, цхьайола масъалаташка къайд хьаоттар мишта да, بأن تذكر فيه. Цу чу къайд Ӏохьоахадаь дацар, тӀаккха къайд Ӏохьоаха ца даьчул тӀехьагӀа, как будто из мутлакъ долаш, вож маӀан чудоагӀаш санна хулар, а къайд хьаоттадаьчул тӀехьагӀа из маӀан чура хьааравоаккхар хьо цо, масала. هي في الأصل محذوفات. РафиӀийчо уж деррига къайдаш дӀадаьхадар. Из бӀа доккхача жайнашка Ӏо ма доагӀий, мухтасара деза церча аьнна дӀадаьхадар цо уж. Къайд. А масала, метташка цхьа масъалат сифат оттача, цу сифато Ӏа лоацду-кх, масала, лоацду. Масала, цхьа масъалат дувцача метташка, дӀа лахьд дувцача метташка аьннадар Ибн Къасимо, пена цхьан оагӀорахьа дӀачудаккхар да, من القبلة аьннадар цо, къулбехьа йолча оагӀорахьа. ХӀа, къайд хила а ца хила йиш йолаш яр цун мисал. Но Бажиричо аьннадар къайд дац, цхьаболчар аьннадар къайд да из. Ва къайд хилча фу хулар цо? Вож оагӀув арайоаккхар цо. Къайд ца хилча, масала, вож оагӀув араяьккхацар цо. Вот из мо цхьа хӀама хьабелгалдеш йола моттиг. Сифат Ӏотехача къайд хул хьа, джар-мар долаш дин дале, цхьаькха цхьа замир хьалъеш моттиг яле, иштта цу тайпара хӀамашца цхьана из масъалат кӀеззига хьабелгалдеш, Ӏолоацдеш, цун маӀан хьагучадоахаш йола оагӀув моллагӀа. Цох оал вай из къайд. Цун латташ долаш дола хьал, укхо яхаш дола хӀама хьабелгалдоаккхаш, цо Ӏотохаш дола дош. ومنها مواضع يسيرة. Цхьа кӀезига моттигаш яр, йоах укхо. نحو 50 موضعا. Цхьа 50 моттиг яр-кх. ذكرها في المحرر على خلاف المختار في المذهب. Ражихь долчун духьал хьоахаяь яр цо уж. Но РафиӀийчо-м уж ражихь я аьннадар, а фактически ераш ражихь я аьнна, 50 моттиг юкъера яьккхай укхо. الآتي ذكره فيها مصححا. Ер ражихь йоларга а, из ражихь хилара далил хьабелгалдеш, Ӏохьоахаю хьона уж цо, йоах укхо. كما ستراها, хьабӀаргагургда хьона уж ражихь хилар, йоах укхо, إن شاء الله تعالى. Мишта? في مخالفتها له. Цу ражихь долчун укхо духьало еш хул РафиӀийчо Ӏохьоахадаьчоа. Мишта? نظرا للمدارك, хьо далилашка хьежача хов хьона из ражихь долчун духьал доларг. Ӏохьоахаергья аз уж, йоах укхо, واضحات, белггала йолаш Ӏохьоахаергья аз уж. فذكر المختار дар Ӏохьоахадар, فيها هو المراد дар. ومنها царех да ذكر المختار аьлча йисте воаллар из фактически. ХӀана аьлча ражихь дар Ӏохьоахадар да хьона, аз Ӏотехачох ала дезаш мара мича вар из. Из ала воаллар из, йоах укхо. ولو عبر به أولا, из цо хьааьнна даларе, كان حسنا, дукха дикагӀа дар укхун, йоах. ХӀана аьлча укхо ма аьннадарий, йоах, лоацца дувца воалл со. А лоацца хьаала мегацарий, а шин дешаца цхьана, йоах укхо. Пхи-ялх дош ца дувцаш тхона. ومنها, аз Ӏотехача хӀамаех да хьона, йоах укхо, إبدال ما كان من ألفاظه غريبا. ГӀариб долаш дола дош хувцар. Ӏарбий дош-м да из, но дукхача наха леладеш дош дац. غير مألوف الاستعمال, юкъарча наха дукха довзаш дац. Из хувц аз. أو موهما, цхьа харцахьа маӀан хьакхетадеш дола дош а, موقعا في الوهم في الذهن خلاف الصواب, бӀастамгахьа маӀан дий хьогӀ укхун дар аьнна, из хьакхетаде йиш йолаш дола дош хувц аз. أي الإتيان بدل ذلك, цун когаметте хьадоаладергда аз, بأوضح, дикагӀа белгалагӀа долаш, وأخصر منه, цул лоацагӀа долаш дола дешаш, بعبارات جليات, белггала долаш, цхьаккха харцахьа маӀан хьакхетадеш дола дешаш, иштта дешаш оттадергда хьона аз кхы а, йоах укхо. أي ظاهرات في أداء المراد. ЗахӀир хинначул тӀехьагӀа укх дешах хьадоалаш дола маӀан малагӀа дар да хов хьона. وأدخل الباء, бий хьатӀаделлар Нававийчо, بعد لفظ الإبدال, лафз ше хьадоаладаьчул тӀехьагӀа бий хьатӀаделлар укхо. ومنه إبدال بأوضح аьлар-кх цо. على المأتي به, ше хьадоаладеш долча деша хьатӀадиллар цо из. Сенна? موافقة للاستعمال العرفي, Ӏурфангахьа латташ йолаш йола оамал иштта я цун, ше хьадоаладеш долчоа хьатӀадоаладу бий. وإن كان خلاف المعروف لغة, лугӀатангахьа, бӀастангахьа хилар из, дуташ долчоа бий хьатӀадоаладора, хьадоаладеш долчоа бий хьатӀадоаладацар. من إدخالها على المتروكة хьатӀадехкар цар. نحو أبدلت الجيد, кердадар хьаийцад аз, بالرديء, тишдар дита а дита, оалар. أي أخذت الجيد بالرديء маӀан хулар из тӀаккха. ومنها بيان القولين, шаккхе къовл хьабелгалдар да РафиӀийчун, ШафиӀийчун. والوجهين, шаккхе ваджхӀ хьабелгалбар ба. والطريقين, шаккхе тӀарикъ хьабелгалдар да. والنص, насс хьабелгалдар да. ومراتب الخلاف, хилафа даржаш хьабелгалдар да. قوة, чӀоагӀа малагӀа я хилаф, وضعفا, мелагӀа малагӀа я. في المسائل, деррига масъалаташка. في جميع الحالات, деррига хьалашка. Цхьа моттиг дӀайохийтаргьяц, цхьа белгал ца деш йоах. بخلاف المحرر, Мухьаррара иштта дацар оамал цун. فتارة, цкъа, يبين, хьабелгалдора цо. نحو أصح القولين оалар цо, أصح القولين оалар цо, وأظهر الوجهين оалар цо. Хов хьона. وتارة, цхьайолча хана, لا يبين, белгалдацар цо из хьа. نحو الأصح والأظهر оалар. أصح الوجهين да или أصح القولين да, ховш дацар. Цудухьа аз хьона ховргдолаш дош да хьона дешаш, йоах укхо тӀаккха. فحيث أقول في الأظهر аз оале, أو المشهور аз оале, فمن القولين, ШафиӀийчун ши къовл да. أو الأقوال, ШафиӀийчун къовлашта юкъера цхьа къовл да, للشافعي رضي الله عنه. فإن قوي الخلاف, хилаф чӀоагӀа хуле. ЧӀоагӀа сенна хилаф? لقوة مدركه, цун далил чӀоагӀа доландаь. ХӀа, далил чӀоагӀа дале, хилаф чӀоагӀа я. قلت, аз аргда, الأظهر аргда аз. المشعر بظهور مقابله, значит, мукъабил дар зохӀир да-кх. Значит, азхӀар, значит, афӀал тафзил ма дий, значит, вож зохӀир да. وإلا, хилаф чӀоагӀа ца хуле, فالمشهور аргда аз, المشعر بغرابة مقابله, мукъабил дар гӀариб да. Сенна из гӀариб? لضعف مدركه, цун далил мел да. Цун далил мел да. وحيث أقول الأصح аз оале, أو الصحيح аз оале, فمن الوجهين, шин ваджхӀах цаӀ ба, أو الأوجه, кхаь-биъ ваджхӀах цаӀ ба, للأصحاب, имам ШафиӀий мазхӀабах ӀобоагӀаш бола Ӏаламнаьха. يستخرجونها, из жопаш хьадаьхадар цар, من كلام الشافعي, ШафиӀийчун къамаьла тӀара. فإن قوي الخلاف, хилаф чӀоагӀа хуле, قلت الأصح аргда аз, وإلا فالصحيح аргда аз. Из чакхдаьлар. ولم يعبر بذلك في الأقوال, ШафиӀийчун къовлашкахь الأصح والصحيح аьннадац укхо. Сенна? تأدبا, гӀулакх лаьца, مع الإمام الشافعي, имам ШафиӀийчунца. كما قال, ше хьааьннад из Нававийчо, гӀулакх лаьца дар аз аьнна. ХӀана? فإن الصحيح, الصحيح аьлча, منه مشعر بفساد مقابله, духьал доагӀар фасид да-кх яха маӀан дола. Ер-м цӀена жоп да, но вож-м дайха жоп дар имама ца ала, йоах цо. Ер-м гӀордаьнна жоп да цун, вож кхы сел чӀоагӀа гӀордаьнна деций яхаш да дешаш са аьннад цо из. Да дайза гӀулакх лаца деза. وحيث أقول المذهب, аз мел оала моттиг я, йоах укхо. فمن الطريقين أو الطرق. Шин тӀарикъах цхьа тӀарикъ хул, е кхаь-биъ тӀарикъах цхьа тӀарикъ хул. وهي, из тӀарикъ яхар фу я укхун тӀаккха? اختلاف الأصحاب في حكاية المذهب. ШафиӀийчун тӀехьа ӀобоагӀаш бола Ӏаламнах башха баьннаб ба-кх из мазхӀаб хьадувцача хана. Мишта башха баьннаб уж? كأن يحكي بعضهم في المسألة قولين. Цхьаболчар йоах ши къовл доагӀа. أو وجهين, вокхар йоах ши ваджхӀ боагӀа. لمن تقدم, хьалха бахачар бийца ши ваджхӀ боагӀа. ويقطع بعضهم بأحدهما, цхьаболчар йоах е ваджхӀ ба йоах хатта нийсбар. ШоллагӀчар йоах, ваджхӀ ба йоах нийсбар. Вот цу тайпара Ӏаламнах башха баьнначох тӀарикъат оал. ثم الراجح, раджихь дар-м йоах Махьалличо, الذي عبر عنه بالمذهب аьннар да. Нававийчо мазхӀаб аьнна хьоахадаьр раджихь дар из да, но Ӏа фу кхетаду, раджихь дар ер да, асхьабаш башха баьнна моттиг я хьона ер укх чу яха маӀан дола цун тӀаккха. Из إما طريق القطع хул цхьайолча хана, أو طريق الموافق لها хул цхьайолча хана. من طريق الخلاف, тӀарикъашта юкъера, къатӀий бацар, но цун уллув латташ бола никъ ба-кх из. أو المخالف لها, нийсденна бӀаьстамгахь латташ бола никъ ба. كما سيظهر في المسائل, хьагучадаргда хьона из тӀехьагӀа, иштта из долга йоах укхо. وما قيل, цхьаболчар аьнна долаш дола къамаьл дар йоах Нававийчо, المذهب мел оалача хана طريقة القطع мара бац цу бийцар аьннадар. من أن مراده الأول да аьннар, وأنه الأغلب, дукхагӀа йолча хана иштта хул аьнна дийца къамаьл, ممنوع, нийса къамаьл дац хьона йоах укхо. ТӀаккха وحيث أقول النص, аз мел оалача метте, فهو نص الشافعي رحمه الله تعالى, ШафиӀийчун духьал ший къамаьл да из. ТӀаккха фу хул цунна духьал доагӀар? ويكون هناك مقابله وجه ضعيف хул, е قول مخرج хул. Тахриж даь къовл, тахриж даь къовл ШафиӀийчун мичад, ШафиӀийчун асхьабо укхаза укхунна денна жоп, цунна тара ма дий ер аьнна, ШафиӀийчо йоах аьнна хьатӀадаьккхад цо из. ХӀа, قول مخرج хилар хьа из. Е из хул хьа цунна духьал. من نص له, ШафиӀийчо денна жоп тӀара хьадаьккхад цо из. Мичахь? في نظير المسألة, укхунна тара долча цхьаькха масъалата денна жоп. لا يعمل به, цу къовлаца Ӏамал еш доацаш латташ да. ХӀана? لا يعمل به, цу къовлаца Ӏамал ергьяц вай, йоах цо. Мукъабил насса Ӏамал ергьяц вай. ХӀана? Насса духьал да хьа из нийсса. وحيث أقول الجديد, аз мел оалача хана, فالقديم خلافه да-кх. أو القديم, аз мел оалача хана, أو في قول قديم, аз мел оалача хана, فالجديد خلافه да. Цунна духьал доагӀар жадид хул. والقديم ما قاله الشافعي رضي الله عنه بالعراق. Ӏиракъе волча хана. Эггара тӀехьа Мисре хьавалехь яхаш да-кх из фактически, хӀана аьлча шозза ма вахавий из Ӏиракъе чу. Мисре шозза венав из. Мисре хьа а вена, юха а ваха, цӀаькхаза Йемене а хинна, Ӏиракъе а ваха. Лаьца аьлча, последний Мисре хьавенача хана, 200 год дӀадолалуча хана. Цул хьалха укхо Ӏамал дийцар къадим хул, цул тӀехьа мел аьннар жадид хул. ما قاله بمصر, Мисре цо даь къамаьл да. والعمل عليه, жадидаца вай Ӏамал. إلا فيما ينبه عليه, или ينبه عليه, аьлча, ший имам Нававийчо хьаюкъардаьккхар мел доацар. Из малагӀа дар? كامتداد وقت المغرب, маьркӀажа ламаза ха дӀайода, إلى مغيب الشفق الأحمر, шафакъ ал-ахьмар дӀаяллалца аьннадар цо къадимагахь. كما سيأتي, а жадидагахь ма аьннадар из, йодац. Кхы ма хиллинге азан дийша, икъамат даь, ворхӀ ракаӀат ламаз далла мара яц аьннадар цо. وحيث أقول وقيل كذا, аз оале, وهو وجه ضعيف хул тӀаккха сразу, е ваджхӀ даӀиф ба, мукъабил дар хул, сахьихь дар маӀан дола. والصحيح أو الأصح خلافه да. وحيث أقول وفي قول كذا, аз оале, فالراجح خلافه хул. ويتبين قوة الخلاف, хилаф чӀоагӀа я, وضعفه, хилаф мел я хьахов, من مدركه, цу хилафа далилах хьахов вайна из. ХӀана аьлча, وقيل كذا аьлча, цигача хӀамача хов хьона хилаф чӀоагӀа я еций. Да, ал-асахь, ал-сахьихь яхача хӀама ховрий хьона из. А укхаза далилага хьажа веза хьо, хилаф чӀоагӀа я яц. ومنها مسائل, царех кхы а масъалаташ да, نفيسة, чӀоагӀа лерхӀаме дола масъалаташ да. أضمها إليه, Ӏоттохаргда уж мухтасара. Ший совдаьхача хӀамаех йоах? Йоах. ХӀана аьлча хьадисаш уже истилахьаш мерис ер. А совдаьхачарна юкъе дерригаш да хьона кхы а, йоах укхо, аз Ӏотийта хӀамаш да. في مظانها, из хила деза-кх аьнна сайна мел хетача метте Ӏотехад аз. Мишта да уж? ينبغي ألا يخلو الكتاب, из цу жайна чу хила декхар долаш. ينبغي вай мел оалача хана يستحب я, يجب я, يباح я, يترجح я, диъ маӀанга лелаеш я истилахь я. Укх метташка يجب яхаш дола маӀанга тӀехьа леладе йиш яр, е يترجح маӀанга леладе йиш яр. Цу يترجح яхачун дукхагӀа тоам ба яха маӀан, вот, иштта таржамат леладеш бар вай боккхий нах. ينبغي тоам ба аьнначул тӀехьа يترجح ражихь да яха маӀан хул. المختصر وما يضم إليه منها. Из цу чу хила декхар да фактически, йоах укхо. صرح, хьахьоахадир цо из, بوصفها, нафисат аьнна куц а даь цӀаькхалцах. الشامل له ما تقدم, дӀа хьалха ше даь куц дӀакхоачашехьа, من النفائس المستجدات аьнна хӀама аьннадар из. Хьасовдаьккхар цо всё равно цӀаькхалцах. وزاد عليه, Ӏотехар цо из кхы а, сенна? إظهارا للعذر, ший бехказло кхы а хьагучаяккха. في زيادتها, Далла из Ӏотохар дий, ца хилча даргдоацаш дар ераш укхунна. Цудухьа техад шоана аз, цох бехкаш ма дахалаш, воккхача саго из Ӏотеха хинна деций яхаш ала воаллар просто. ХӀана аьлча, فإنها عارية عن التنكيت. Е шоллагӀа цо аьннар дий, дикка цун бехказло хьаметтаотташ да. بخلاف ما قبلها, хьалхара долча, РафиӀийчо Ӏохьоахадаьраш нафаисах децарий? Яха хаттар хӀама оттарий? ХӀанз Ӏохьоахадаьр нафаисах да, а укхун дараш нафаисах дац тӀаккха яхаш санна маӀан хьаоттар. Хьа укхаза оттац, хьажал, йоах цо, ераш ца хилча даргдацар. РафиӀийчо дитадар ераш, хьан маӀан йоах цо. Ну, ца хилча далацар ераш. Цох бехк ма баккхалахь, ала воаллар. وأقول, аз яхаргда хьона, йоах укхо, في أولها, дӀаволалуча, قلت аргда хьона аз. وفي آخرها, чакх ма ваьллинге, والله أعلم аргда аз, сай къамаьл малагӀа да хьона хайта. Аз из аьнна мел доацаш дола къамаьл РафиӀийчун, Нававийчун къамаьл да, а ер мел аьннар да хьона Нававийчун къамаьл да. قلت. ХӀа, قلت яхар мара Нававийчун дац. А РафиӀийчун, Нававийчун барт тайна къамаьл чӀоагӀа дац хьа тӀаккха. Укхо «قلت» яхачул чӀоагӀа да хьа, «قلت» аьнна цо юкъара даьха доацаш, укхар шинне барт тайнар. Сенна оал аз: «لتتميز عن مسائل المحرري». Мухьарраре хаттараш малагӀдараш да, сай дараш малагӀдараш да ховргдолаш. «وقد قال مثل ذلك», из мо моттиг аьннад укхо. «قلت والله أعلم» аьннад укхо, йоах Махьалличо. Мичахь? «في استدراك التصحيح عليه». ХӀама Ӏаттеха воацаш, просто укхо ер ражихь да, ер дац ма аьннадарий, ер да, ер дац аьннад цо просто. Цигача аьннад цо. «وقد زاد عليه», хӀамаш Ӏо тӀадийттад цо, «من غير تمييز», «قلت» ца оалаш, е «والله أعلم» ца оалаш. Массанахьа дергда аз яхе даьнна дац хьона, яхаш да из. Имам Нававис. ХӀа. «كقوله في فصل الخلاء», гахь Ӏаттехадар цо, «ولا يتكلم», къамаьл дувцаргдац аьннадар цо. РафиӀийчо аьннадац уж. «قلت ولا يتكلم والله أعلم» ала дезаш вар из. ХӀанз укхо ший аргдаьннар до конца дӀаваха валаре. Нет, моттигаш миса хьона боккхийчар а, кхы вай бехк болаш хӀама дац цунца. Ала воалл из. Из «قلت» ала дезаш, сел чӀоагӀа хетта хургдолаш дац цунца. Ну, хетта-хетта, я не знаю, укхо аьннадац. ТӀаккха йоах Нававийчо: «وما وجدته», йоах, укхун чу хьайна корадеш хӀама дий, йоах, Минхьажа: «أيها الناظر في هذا المختصر», е жай дешаш вагӀаш вола са дика воша. «من زيادة لفظ», дош Ӏаттеха дале а, «ونحوها», моллагӀа хӀама, «على ما في المحرر», Мухьаррара доаца а доацаш, «فاعتمدها», хьаэцалахь из, йоах. «فلا بد منها», хиланза даргдоацаш дар хьона из, йоах. Масала, йоах Махьалличо, «كزيادة كثير» яха дош Ӏо оттадаьд вай, йоах укхо. Мичахь метте? «وفي عضو ظاهر» яхача метте. Мичахь? «في قوله في التيمم», дӀа таяммум дувцача метте. Цига аьннадар цо: «إلا أن يكون بجرحه», цун човна «دم» цӀий долаш ца хуле. А «كثير» дукха цӀий долаш ца хуле, кӀезига цӀий долаш хана ший хьукам да, дукха цӀий долаш хана ший хьукам да. «أو الشين الفاحش» яхаш дола дош Ӏаттехад «في عضو ظاهر» яхача метташка. Вот уж мо долаш дола хӀамаш. «وكذا ما وجدته من الأذكار», моллагӀа аз хьоахаяь тасбихь, из хьаэцалахь, йоах укхо. «مخالفا لما في المحرر وغيره من كتب الفقه», Мухьаррара юхе мел диса фикъхӀа жайнаш доагӀачунна духьал дале а. Сенна? «فاعتمده», хьаэцалахь из, йоах. «فإني حققته», аз тахка а тахка цӀендаьд из, «من كتب الحديث المعتمدة», муӀтамад дола хьадисашкара. ТӀаккха цига йоах Махьалличо: «في نقله», «معتمد في نقله». Къамаьл накъл дара муӀтамад дола хьадис жайнаш. ХӀана? «لاعتناء أهله», мухьаддисинаш терко яьй дукхагӀа, «بلفظه», пайхамара багара хьаийха дешаш, уж дешаш хьакхихьад цар. А цо Ӏодийца деши тасбихьо хьалуш бола пайда, цун маӀан долаш дола дешо хьалуш бола пайда, разный я хьона ала воаллар. «بخلاف الفقهاء فإنهم», цар-м, «يعتنون غالبا بمعناه», маӀан цаӀ дале, уж мурадиф дош хьаоттаду. А ма оттаделла укхаза мурадиф дош, йоах Нававийчо. Цо аьннача тайпара дешаш Ӏояха. «وقد أقدم بعض مسائل الفصل», хӀанз фасло хьалаьцача цхьадола масъалаташ хьалхагӀа доах аз, йоах укхо, тӀехьагӀа латтараш. Сенна? «لمناسبة», дикагӀа тоам беш доландаь аз хьадоагӀаш дола къамаьл шоайла. Е «أو اختصارا», духхьал лоацагӀа хургдолаш маӀан, лоацагӀа хьанийсландаь. «وربما قدمت فصلا», хийла фасло хьалхагӀа доаккх аз. «للمناسبة», из хьалха доагӀа фасло укхун вӀаший дикагӀа тоам беш доландаь. Масала, «كتقديم فصل التخيير». ДӀа каффаратагахь хоржам болаш йола оагӀув яр-кх из. «في جزاء الصيد», дӀа бокъо йоацаш охоте вахача, цу метташка каффарата ер де, ер де, ер де, итӀаӀам дала а, марха кхаба а, лай мукъотара тахйир дар-кх. «على فصل الفوات والإحصار». Хьажоле дӀа ца оташ висача. А ер хьажол деш волчун процесс ма йий, ер тӀехьа висачун процесс я. А вож дикагӀа тоам беш хул. «وأرجو», чӀоагӀа сатувсаш ва со, йоах укхо, хьогара, «إن تم هذا المختصر», е мухтасар кхоачаш хуле, чӀоагӀа сатувсаш ва со хьогара, йоах цо. «وقد تم», йоах Махьалличо, «ولله», хоастам ба-кх, йоах, Далла из чакхдаьнна. «أن يكون في معنى الشرح للمحرر». Фактически, йоах укхо, ер мухтасар дале а, йоах, Мухьарраре эггара хьалхара шархь да ер. Как шархь хилийта воалл со ер, йоах укхо. ХӀана? «فإني», аз, «لا أحذف، أسقط منه شيئا من الأحكام أصلا», цхьа хьукам цу юкъера дӀадаьккха дац аз, йоах укхо. «ولا من الخلاف», цу хилафашта юкъера цхьа хилаф дӀаяьккха яц аз, «ولو كان واهيا», геттара эшаш йоацаш даӀиф хилаф из йолашехь. «ضعيفا جدا» йолашехь. «مجازا عن الساقط» яхачун, мажазан укхо хьоахадаь долаш дола дош да. مع ما кхы а آتي بجميع ما اشتمل عليه мухьаррарча мел лаьтта долаш дола хӀама геттара ийша хилаф тӀа хьайоалаяьй аз, مصحوبا بما أشرت إليه من النفائس المتقدمة, тхьовра аз хьога мел дийца хӀамаш кхы а тӀатеха. Шархь хилац ер тӀаккха йоах цо. Фактически шархь да хьона ер. وقد شرعت, жай язде дӀаволавеннав со йоах укхо. مع الشروع في هذا المختصر минхӀажаца уллув, في جمع جزء, цхьа лоацца жуз вӀашагӀйола. لطيف, лоацига йолаш, маӀанаш хьакхетаде атта а йолаш йола жуз. على صورة الشرح, шархь хьисапе. لدقائق هذا المختصر, укх мухтасара чу доагӀаш долаш дола, цхьа долаш дола масъалаташ дош. Цудухьа эггара хьалха Минхьажа теха шархь оал Дакъаикъул-Минхьажах, Нававийчун долаш да из Дакъаикъул-Минхьаж аьнна матбуӀ долаш. من حيث الاختصار. Мухьаррари, Минхьажи шархь да? Минхьажи шархь да из. Если Минхьажи ма Мухьаррари шархь да хьона, маьна дар укх. ТӀаккха сай как будто сай Минхьажи шархь долаш санна, укх юкъе цхьа кӀеззига цхьа дола деша шархь техад хьона аз йоах. Дакъаикъул-Минхьаж аьнна. Эггара хьалха Минхьажа Ӏотеха шархь да из. Минхьаж яздаь далалехь теха шархь оал цох. Да дер. Хьадена хила дезаш дар тахан фактически. Мухьаммад ал-Хьаджара тахькъикъ даь. ومقصودي, сона ловш дар фуд аьлча, укх به цу жайнах, التنبيه, хьасомаваккхар да, дӀакхетавар да, على الحكمة, хьикмат малагӀдар да, في العدول, се дӀавалар, عن عبارة المحرر. ХӀанз РафиӀийчо хьадоаладаь дош да, та ер санна доаладаьд Ӏа, хьажал, е маӀан хьадоаладаь, е болх боландаь аьнна, уж хӀамаш белгалдар. Кхы а وفي إلحاق قيد, къайд Ӏа санна техад. Ца техача малагӀа хувцам хулар, Ӏа техача малагӀа хувцам хул. أو حرف, е дош Ӏа санна, алап Ӏа санна техад في الكلام, أو شرط, шарт санна оттадаьд шийла масъалата. Ва уж мо долаш дола хӀамаш дош аз. ونحو ذلك مما بينه, цу чу Ӏа белгалдаьд уж хӀамаш Нававийчо. وأكثر ذلك, аз Ӏа техачарна юкъера дукхагӀа мел дараш дий, من الضروريات التي لا بد منها, Ӏаттоханза даргдоацаш дола хӀамаш да. ومنه ما ليس بضروري, кхы теха дац аьнна хӀама доацараш да хьона цига, йоах Махьаллийчо. Но ولكنه حسن, Ӏа техача чӀоагӀа дика долаш да. Масала, كما قاله, аьннадар-кх цо, في زيادة لفظة الطلاق яха дош Ӏа техадар цо. Мичахьа في قوله في الحيض, хьайзагахьа, فإذا انقطع, хьайз дӀахаьдача, لم يحل, хьаьнал дац, قبل الغسل, лувчалехь, غير الصوم, марха мара. Марха дӀадехка йиш я, والطلاق, сесаг йита мегаш я, аьннадар цо. فإن الطلاق, из тӀалакъ, لم يذكر قبله في المحرمات, хьарам да хьона цун тӀалакъ хьайзагахьа аьнна дацар. Юкъара даьккха дац аьнна кхы дарури хилацар из тӀаккха. Но хьахьоахадеш нормально долаш дош да хьона, йоах цо. وعلى الله الكريم اعتمادي, камаьрша волаш вола, эздий волаш вола Далла тӀатайжа ва со. في تمام هذا المختصر, цунгара дех аз ер кхоачашдара, йоах укхо. Тафсир да-кх вай, بأن يقدرني على إتمامه, Везан Даьла дӀакхоачашдайта цунгара, كما أقدرني على ابتدائه, ер дӀадоладе Ӏа сона аьттув беннача хьисапе. بما تقدم, дӀадола ма даьдий укхо, йоах Махьаллийчо, على وضع الخطبة, хутӀбат Ӏояздаьд. فإنه, Даьла, لا يرد من سأله واعتمد عليه, шийга уйла хьакховдаь, шийга хӀама дийхар жоп ца луш юхавоаккхаш вац. وإليه تفويضي واستنادي في ذلك, йоах, беррига болх Даьлага дӀатайжа, дӀабилла ва со, йоах Нававийчо. فإنه لا يخيب من قصده واستند إليه, шийга болх хьатӀабиллар АллахӀо зехьа витац. ТӀаккха ثم قدر, лургда дера сона-м жоп аьнна, хоза чам чу а бена, тӀаккха аьлар укхо, йоах. وقوع المطلوب برجاء الإجابة, уже раджаъ хьачу а ваьнна, فقال: وأسأله النفع به, Везан Даьла, пайда белахь тӀаккха цу жайнах, дӀакхоачашдергда ма дий Ӏа из, яхаш санна. أي بالمختصر في الآخرة, къематден чухь пайда белахь, لي, сона, بتأليفه, айса ер яздара, ولسائر المسلمين, беррига бусалба наха, أي باقيهم, мишта, بأن يلهمهم الاعتناء به, цу жайнаца терко лацар, цунна тӀабахар дагатасса царна, Везан Даьла, йоах укхо. Мишта, بعضهم بالاشتغال به, моаршал хулба цхьабараш, ككتابة, язду, وقراءة, деш, وتفهم, кхетаду, وشرح, шархь дох. وبعضهم بغير ذلك, шоллагӀчар кхыча тайпара ду иӀтинаъ. Мишта, كالإعانة عليه, дешаш боахкачарна гӀо ду, بوقف, жайнаш вакъфан дохк, أو نقل إلى البلاد, дохк аьле хьадахь Мисрера, أو غير ذلك. ونفعهم يستتبع نفعه, цун пайда тӀехьа додаш да, أيضا. ХӀана? لأنه سبب فيه, массадолча хӀаман бахьан имам Навави ва. ورضوانه عني. Да. لأنه سبب فيه аьнна латт, укхунна бакъдар аьлча, аз тасхьихь даь дац. Укхунна سبب فيه аьнна латт. تسبب аьнна дий цар? ТӀадамаш тӀатеха. Ага, тӀаккха из ала воалл, لأنه تسبب فيه ала воалл из. Хьожаргда вай цунга, иншааллахӀ. Махтуд. ورضوانه عني وعن أحبائي, сайна дукха мел безача наха е Даьла раьза хилар дех аз. بالتشديد والهمز جمع حبيب да из, من أحبهم, сайна мел безача наха е, وجميع المؤمنين, берригача бусалба наха е АллахӀ раьза хилар дех аз. من عطف العام على بعض أفراده оал цох. Ер укхун дукха безараш бусалба наха юкъе чубоагӀаш ма бий. ТӀаккха تكرر به الدعاء, дуӀа шолха доал. А ше дукха ма везий укхун, шийна кхозза даьд укхо дуӀа тӀаккха. لذلك البعض الذي منه المصنف, царех ва хьона, رحمه الله تعالى ونفعنا به. آمين.